A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas karunia yang Allah berikan kepada kita sehingga kita dapat bersua kembali di program kita. Berjumpa kembali bersama saya dalam program Suara Mimbar Jumat pada hari ini, yang insya Allah khutbah pada hari ini adalah berkenaan Ramadan, bulan kembali kepada fitrah. Namun sebelum meneruskan perkongsian kita pada hari ini, terlebih dahulu marilah kita sama-sama beristighfar, dan selepas itu kita akan teruskan dengan membaca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama Jadi kita sama-sama bermohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita membaca istighfar. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullah Al-azim, astaghfirullahalazim, astaghfirullah Al-azim, astaghfirullahalazim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Mubdi'u ya Ghalik, ya Mubdi'u ya Ghalik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Hafiz ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Ya Hafiz ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Ya Ghayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Ya Ghayyu ya
برحمتك أستغيث يا هادي يا عليم يا خبير يا مبين يا هادي يا عليم يا خبير يا مبين يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله أجمعين. Alhamdulillah, selesai sudah bacaan istighfar dan juga surah Al-Kahfi. Semoga Allah memberikan keberkatan kepada kita semua, dan semoga Allah yang menjadikannya sebagai amal soleh kita semua, dan mudah-mudahan Allah melipat gandakan pahala kepada kita semua. Mengambil kesempatan di hari Jumat yang penuh barakah dan hari Jumat yang terakhir di dalam bulan Ramadan, tuan-tuan. Dan semoga dengan kita membaca surah Al-Kahfi sebentar tadi, Allah memberikan perlindungan kepada kita hinggalah kepada Jumat berikutnya, tuan-tuan. Dan mudah-mudahan segala apa yang kita hajatkan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang saya sampaikan di awal tadi, bahwasanya pada hari ini yaitu saya akan menyampaikan berkenaan tentang suara mimbar Jumat, yaitu khutbah Jumat.
ya, walaupun ya kita tidak dapat melakukan solat Jumat dalam jangka masa yang panjang dikarenakan COVID-19 ini, namun perasaan kita untuk kita senantiasa menaruh kerinduan dengan solat Jumat dan juga mendengar khutbah Jumat di dalam masjid. Maka mudah-mudahanlah dengan penyampaian khutbah, materi khutbah pada hari ini paling tidak sedikitnya mengubat rindu kita lah, dan mudah-mudahan juga Allah memberkati kita. Baik, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan saja. Alhamdulillahilladzi azzala lit-ta'ina as-sawab wa anzara al-'asina syadidal 'iqab wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunji minal 'adzab wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bi asmahi dinin wa afsahi kitabin sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ashabihi khairin ali wa akrami ashabi, amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Ayo kita jauhi apa jua larangannya dan kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mentaati perintah-perintahnya. Saudara, waktu yang bergerak menurut peredaran matahari dan bulan adalah aturan kehidupan yang diatur Allah dengan begitu tepat dan teliti. Demikian kuasa Allah yang mengatasi segala sesuatu dan tiada sesiapa pun yang dapat menghalang ketetapannya. Allah mengurniakan kita umur, kesempatan dan peluang untuk bertemu dengan bulan Ramadan pada tahun ini. Allah jualah yang menentukan bahwa setiap Ramadan yang datang itu pasti ada penghujungnya. Pelbagai anugerah telah dibentangkan kepada kita untuk direbut sepanjang sebulan ini. Dengan lebat mencurah-curah siraman rahmatnya. Dengan pintu taubatnya terbuka seluas-luasnya. Dengan amalan-amalan kita dilipat gandakan ganjaran seperti yang dijanjikannya. Sebagai insan beriman, pastinya hati kita telah tersentuh dengan kelembutan Ramadan. Saudara, kita telah merasakan kebahagiaan dan keindahannya. Kita telah menikmati kemuliaan dan keagungannya. Telah kita hirup lautan kedamaian di sebalik segala keresahan yang masih mencengkam jiwa. Telah kita menangis dalam dekapan kasih Tuhan yang maha lembut. Saat kita insafi segala dosa, saat kita adukan segala kelemahan yang kita ada, saat dengan malu kita memohon bantuan dan perlindungan untuk perjalanan hidup seterusnya. Namun, Ramadan akan tetap berangkat pergi sekali lagi, meninggalkan manusia dengan bekalan masing-masing yang telah sempat mereka usahakan sepanjang bulan ini. Saudara, Ramadan kali ini hanya tinggal 1 hari sahaja lagi.
walaupun zahirnya kelihatan seolah-olah tidak banyak kesempatan untuk kita mampu buat apa-apa, namun hakikatnya hari-hari penghujung seperti inilah merupakan saat-saat genting yang menentukan kejayaan Ramadan kita. Ini adalah karena amalan-amalan kita dinilai mengikut bahagian penutupnya. Oleh itu saudara, ayo mari kita kejar dan rebut baki kesempatan yang ada. Masa yang tinggal sedikit ini kita isikan dengan banyak mengingati Allah saudara. Jangan jadi orang yang leka di bagian terakhir perjalanan amal ibadah kita. Takut kalau segala penat lelah kita sepanjang hampir 4 minggu ini akhirnya tidak kemana. Sebaliknya, sibukkan diri dengan doa dan istighfar. Ya saudara, banyakkan doa dan istighfar. Kenangkan dosa-dosa yang mungkin belum kita pohonkan pengampunannya. Cerminkan diri dan hati, sama ada masih terdapat kesombongan yang belum dilenturkan, atau tompok hitam yang masih belum dipadam, atau hasad dengki yang masih belum digantikan dengan kasih sayang, atau hak dan tanggung jawab yang masih tidak ditunaikan, atau tutur bicara lidah yang masih belum dimurnikan daripada kebiasaannya berbohong, memfitnah, mengumpat, mencaci, mengadu domba, atau menjatuhkan marwah sesama saudara. Apakah masih ada lagi kewajiban solat yang tidak dikerjakan? Masihkah ada lagi sifat bakhil yang membuat kita tidak peduli akan keperitan orang lain? Atau sifat panas baran dan keras hati yang masih gagal kita lembutkan? Masih adakah lagi nikmat-nikmat Allah yang tidak sudi kita syukuri? Masih adakah lagi ketentuan qada dan qadar Allah yang kita tolak dan ingkari? Apakah masih ada silaturahim yang kita putuskan? Atau orang tua yang kita sakiti? Atau pasangan hidup yang kita hianati? Atau anak-anak yang dikasari? Renungan diri seperti ini adalah muhasabah yang amat perlu kita lakukan di penghujung Ramadan, agar benar-benar kita kembali kepada fitrah suci kita, sebagaimana asal kita diciptakan Allah. Kita menyemak kembali bagaimana pelaksanaan dan pencapaian ibadah puasa kita sejak awal Ramadan tempoh hari. Tujuannya ialah supaya jika masih terdapat kekurangan yang boleh diperbaiki, cepat-cepatlah kita perbaiki. Jika ada kesalahan yang dilakukan, cepat-cepatlah kita istighfar, mohon pengampunan. Jika ada kewajiban yang belum ditunaikan, cepat-cepatlah kita lakukan. Masa yang tinggal tidak banyak, tetapi masih sempat untuk kita usahakan seberapa yang dapat demi meraih penghujung Ramadan yang penuh dengan barakah. Jangan berputus asa daripada mengharapkan rahmat Allah. Saudara-saudara sekalian, bagus sekali kalau kita punya perasaan malu apabila menyadari masih banyak dosa yang kita miliki dan masih banyak kecuaian kita di dalam Ramadan ini. Tetapi janganlah sampai malu kita itu malu yang tidak bertempat, sehingga terlalu malu pula untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah pemilik segala kemegahan,
Tetapi Allah bukan Tuhan yang menyombong, tidak mahu memaafkan dosa dan kesalahan. Walau dosa kita setinggi gunung dan seluas lautan. Oleh itu, bertaubatlah. Walaupun kita disindir dan ditertawakan orang, renungkanlah firman Allah berikut ini. Ayat yang ke-109 hingga 111 dalam surah Al-Mu'minun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu kana fariqum min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Fattakhadtumuhum sikhriyan hatta ansaukum dzikri wa kuntum minhum tadhakun. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya ada segolongan dari hamba-hambaku berdoa, ya Tuhan kami telah beriman, maka ampunilah kami dan rahmatilah kami, dan engkau jualah sebaik-baik pemberi rahmat. Lalu kamu pula orang-orang musyrikin menjadikan mereka itu bahan ejekan, sehingga membuat kamu lupa untuk mengingati aku, dan kamu selalu mentertawakan mereka. Sesungguhnya pada hari ini aku memberi mereka balasan di atas kesabaran mereka itu. Sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang mendapat kejayaan. Saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, muhasabah diri di penghujung Ramadan ini hendaklah kita iringi juga dengan permohonan doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, agar kita diberi kekuatan untuk terus mentaatinya, sentiasa mensyukurinya, dan selabanya mengagungkannya walaupun setelah Ramadan meninggalkan kita. Oleh itu saudara, selain muhasabah, menyemak bagaimana telah kita laksanakan ibadah puasa sepanjang 4 minggu yang lalu ini, kita perlu juga bermuhasabah, menyemak bagaimana bekalan kita untuk selepas Ramadan ini nanti. Kita perlu bertanya kepada diri sendiri, apakah rancangan kita untuk selepas hari raya? Adakah kita akan terus bersemangat melaksanakan perintah-perintah Allah segigih kita di dalam Ramadan, atau apakah sebaliknya? Ramadan kita habis begitu sahaja tanpa sebarang kesan kepada keimanan dan ketakwaan kita. Jangan sampai kita lupa saudara, bahwa kita beribadah di dalam bulan Ramadan bukan beribadah untuk bulan Ramadan. Tuhan kita adalah Allah yang bersifat Ar-Rahman. Bukan Ramadan itu Tuhan, sehingga apabila ia berlalu pergi, kita tidak merasa perlu untuk beribadah lagi. Isilah sedikit masa Ramadan yang tinggal ini untuk bermuhasabah ke hadapan juga, dengan meneguhkan azam untuk terus beristiqamah menjadi hamba Allah yang baik serta soleh selepas Ramadan. Rasakan benar-benar keindahan hidup dalam keadaan fitrah kemanusiaan yang kembali dimurnikan Allah. Rancanglah langkah-langkah kita selanjutnya untuk kehidupan dengan perpandukan pimpinan taufik dan hidayah Allah. Ya Allah, kepadamu kami menyembah, untukmu kami serahkan ketaatan dan kami gantungkan segala pengharapan. Kami bersyukur kepadamu di atas hadiah Ramadan yang telah engkau anugerahkan ini. Benarnya janjimu amat kami yakini, dan luasnya pengampunanmu
tidak kami ragui. Terimalah amal ketaatan yang sekadarnya telah mampu kami kerjakan ya Allah. Walaupun tidak sebanyak unggas yang terbang di angkasamu, walaupun tidak sederas air mengalir di sungai-sungaimu, walaupun tidak semegah gunung yang engkau pancakkan dengan kekuasaanmu, namun kami menaruh sepenuh harapan pada keluasan rahmat dan cintamu. Pandanglah kami ya Allah, pandanglah kami ya Allah dengan redup pandangan kudusmu yang penuh dengan kelembutan, yang harum dengan keampunan, seperti mana telah engkau izinkan kami menyambut munculnya Ramadan ini kemarin dengan keimanan. Izinkanlah kini kami iringi pemergiannya dengan genggaman takwa yang engkau suburkan. Ampuni kami ya Allah, ampuni kami ya Allah. Barakallahu li walakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatah, innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Terima kasih tuan-tuan, puan-puan, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selesai sudah bacaan khutbah sebentar tadi, yang mana di dalamnya menyampaikan sedar tak sedar segala sesuatunya, peredaran waktu yang ada pada ketika ini tidak lain tidak bukan semuanya adalah mengikut perintah dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan Ramadan yang kita cintai ini, yang kita dambakan ini, akan juga meninggalkan kita. Namun yang terpenting adalah bagaimana kita memanfaatkan waktu yang ada baki daripada bulan Ramadan ini untuk kita mengisi sepenuhnya dengan kita memperbanyak istighfar, dengan kita memperbanyak amal ibadah. Mudah-mudahan dengan demikian kita mengakhiri bulan Ramadan ini dengan akhiran yang baik. Oleh karena itu, di dalam khutbah tadi juga disampaikan pentingnya untuk kita bermuhasabah diri kita. Sebelum Ramadan meninggalkan kita, alangkah baiknya kita bermuhasabah diri, menginsafi diri di atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan ataupun sifat-sifat negatif yang kita punya, dan juga penyakit-penyakit hati yang selalu ada di dalam diri kita. Maka ketika kita dapati penyakit hati, sifat-sifat yang tidak terpuji di dalam diri kita, maka hendaknya segera kita memohon ampunan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Dan juga ketika Ramadan sudah meninggalkan kita, maka letakkanlah azam yang baik, satu kekuatan dan keinginan untuk kita senantiasa berbuat ibadah, menguatkan keimanan dan ketakwaan kita, seperti mana kita melakukan ibadah sepanjang bulan Ramadan ini, tuan-tuan. Karena seperti mana kita ketahui, Ramadan datang dan kita diwajibkan untuk kita berpuasa, dan di dalam bulan Ramadan Allah membuka pintu taubat dan Allah membuka pintu rahmat seluas-luasnya dengan melipatkan ganda pahala bagi orang-orang yang berpuasa dan melaksanakan ibadah-ibadah yang lainnya dengan penuh rasa keimanan dan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala,
Maka tadi tuan-tuan, tidak lain tidak bukan pengharapan kita adalah agar kita menjadi insan-insan yang bertakwa, tuan-tuan. Itulah ya, di antara misi utama di dalam bulan Ramadan adalah membentuk pribadi muslim yang bertakwa. Orang yang bertakwa pastinya dia akan terbebas daripada sifat-sifat yang negatif. Tidak ada di dalam hatinya hasad dan dengki, tuan-tuan. Orang yang bertakwa adalah orang yang senantiasa menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan juga Rasulnya. Dan orang yang bertakwa senantiasa berkeyakinan, optimis akan janji Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah Allah janjikan kepada sesiapa hambanya yang bertakwa. Itulah di antara ya yang disampaikan pada khutbah sebentar tadi. Oleh karena itu, tuan-tuan jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sentiasalah untuk kita berusaha dengan kesungguhan untuk kita menjadi orang yang benar-benar bertakwa. Berusaha sepenuhnya agar Ramadan pada tahun ini betul-betul memberikan kesan yang positif kepada kita sebagai insan yang beriman kepada Allah dan juga Rasulnya, tuan-tuan. Jadikan Ramadan pada tahun ini betul-betul menjadi pemangkin kebangkitan kita untuk kita menjadi orang yang bertakwa, yang mampu membuang sifat-sifat keburukan kita, baik ucapan kita, perilaku kita, perbuatan kita, dan juga hati kita, tuan-tuan. Kita harus mampu menjadikan Ramadan pada tahun ini sebagai pembersih jiwa kita, tuan-tuan, daripada segala anasir dan keburukan dan juga penyakit hati, tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan kesungguhan dan usaha yang kita usahakan, mudah-mudahan Allah mentakdirkan kita kepada hamba yang beruntung dan juga kepada hamba yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini saja perkongsian suara mimbar pada Jumat yang terakhir di dalam bulan Ramadan hari ini, tuan-tuan. Kurang lebihnya saya memohon maaf apabila ada kekhilafan daripada apa yang saya sampaikan. Wallahi itu datangnya daripada saya pribadi. Namun apapun yang saya sampaikan itu benar, wallahi itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terima kasih karena telah bersama-sama kami dalam program Suara Mimbar Jumat pada hari ini. Semoga kita mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan dijadikan bekalan untuk kita di akhirat kelak nanti, tuan-tuan. Aqulu qouli hadza, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Saya ucapkan sekali lagi terima kasih, dan sokong terus Masjid Haji Muhammad Saleh dengan mengikuti terus program-program online di FB Masjid Haji Muhammad Saleh, dan juga mengkongsikan perkongsian yang ada yang telah dikongsikan di dalam FB Masjid Haji Muhammad Saleh ini kepada sahabat-sahabat Anda sekalian, teman-teman kalian semuanya, tuan-tuan. Semoga dengan kita berbagi kebaikan, kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. Sekian, terima kasih, dan sampai jumpa lagi di lain kesempatan.